So this time, magamit kita ng Pink Flush The Volumized Mascara na waterproof and smudge proof. Gamiton ta sa ato kilay. Since dili na ko na mag-brewing. Hindi na ko na kahit kaya kapuyan ako. So, this is a life hack isa nato as a girlies nagatipid na pwede nato ini siya ma-mascara at the same time pwede nato ma-eyebrow. So, take note that kung ano siya dugay matangtang, long lasting, waterproof and smudge proof. So, kailangan ato siya perfect kung pag-apply sa ato kilay. Diba? Just brush, brush, brush. Yes. Perfect na siya guys pang everyday use, pang any occasion, and perfect pang regalo. See that? Oh, diba? Perfect. Oh. That's the magic of this mascara. So, sa gusto mag-try, check out to my yellow basket sa Blue App. Bye!